y se titula Los sonidos del silencio. En su nueva versión con violinitos. ¡A la manito! Y los padrinos en la cumbia. Y ya llegó el descontrol, mami. ¿Cómo dice? Dice, ya lo dije, lo vuelvo a repetir. Pelicones en Nueva York hasta morir. Lo dice el Nito. Hoy contigo magia. ¿Cómo dice? Dice Tlapa Guerrero nos vio nacer y crecer, nunca vamos a desaparecer. Organización Padrinos de la Cumbia. Vamos a darnos a conocer. Publicidades Hernández y el Bufín. El famoso Lalo y el Manotas para la Iguanita. El Martín, Taker, para Cesarín, el Flaco, Bad Boy. Venga para Johnny, para Jimmy, para Ángel, el Chuchito. Todos los jefes contigo con magia. Dale su magiazo, perro. Dice ni mucho humo ni muchas luces. Sonido magia siempre de luces. Estoy contigo, Cuba Production. Para el Devil Entertainment, Miguel y el Pájaro. El que te gusta, Fantomas, el Pájaro. Para Pollo, para Lalo y Miguelito. El Borrego y el Tarolas para el Mono. La Rubia. La secretaria Angie. Para el Tom, Bomba, el Maldito. Y besos a México. Tacos El Lobo 97 Street. Los mejores tacos de Queens. Tacos El Lobo. Para que la filme Clemente TV. Ya nos acompaña esa noche. ¿Cómo? Dice ya venimos, ya llegamos. Todos los belicones, ya nos reportamos. Venga para el jefe de jefes, Belicón. Venga para Milagros, para Lil Boy, para Nito y el Jordan. Venga para el Morro y el Guerrero, para el César. Dale los violines para Brian. El Chueco para el Tommy y el Hugo. Venga para el Belicón, para Jay el Flaco, Percho, Pichón y el Rossi. Todos los que faltaron. Puro Belicón, puro Belicones, puro Belicones. Hoy contigo magia. Es que hace bien chiquita las letras, carnal. No sé si ya se me nubla la vista de lo viejo o le jalé mucho el pescuezo al ganso. Dice, pensaron, vamos a bailar. ¿Cómo dice? Dice, pensaron que no íbamos a venir. Ya se la pelaron, ya estamos aquí. Todos mis chamacos, los belicones. Ahí va para el jefe de jefes. Para Miguel, Lil Boy, Nito. Para Jordan y el Morro, para el Güero, para Ángel, para César. El chamaco de las mezclas, para el Scrappy de México. Venga para el marihuano. Todos los belicones. Para la jefa de jefa, Cheche, Celina. Para Bélica y Belén. Venga para la madrina, la Fanny. La hermosa, dulce, la famosa Aileen. La Güera. La China para acá y de Brooklyn. Bélica. Ahí va para la Mani. La Mimi. La Mari. La Mari. La Jessie y el Checo, el Miguelito, para el Tommy, para el Flaco, para el Humo. Médico. Para Jay el Percho. Échale su magiazo. Para que la baile el marciano que anda bien marihuano. Mi compadre el marciano marihuano. Dice del cielo. En el cielo no cabemos, mucho menos en el infierno. Somos los belicones de Nueva York. Venga para el Humo. Venga para el jefe de jefes, el médico Miguel Lilboy. Para el Nito y el Jordan. Borro. Para el Güero, para Ángel, para César, médico Humo. Escape de México. Esas beliconas para la jefa de jefas. Cheche, Celina. ¿Cómo dice?
Venga para la bélica Belén, la madrina, la Fanny, la hermosa Dulce, Aileen la güera, ahí va para la China Kai, de Brooklyn, todas las beliconas, la Mimi, la Mari, la Mari, la Mari, la Mari, la Jessie. Vámonos para el Chueco, Miguelito, para el Flaco y el Pichón, para Tommy, Bélico Jay, Percho, Osi. Todos los belicones, puro belicón, puro belicones, puro belicones. ¡Ahí va! La imparable chilanguita. No se puede hacer más grande, carnal, la letra. Dice, ya llegamos, somos los malditos belicones reyes de la nueva generación. Hijos de nadie, vengan los violines. Venga para el jefe de jefes, el bélico Miguel Díaz. Hoy, Hito y Yola para el corro y el cuero. Para Ángel, el chamaco de las mezclas. Venga, ahí va. Como dice, para que la baile Raulito Vergara. Y el festejado, el sonido pues. Venga para la jefa de jefas, para Chelina, Bélica Belén, la Fanny, la Fanny, la Fanny, la Fanny, la hermosa Dulce, la famosísima Aileen, la güera, la China, para Kay de Brooklyn, Bélica Mimi, la Mari. Venga para la Jessie, para el Chueco y Miguelito, para el Flaco y el Tommy, el Pichón y el Bélico, Pollo, Humo. Venga para el Chuey, para el Pecho, para Osi. Todos los que pasaron. Con el coro perrón, puro belicón, puro belicón. Ahí contigo, magia. Se llaman los sonidos del silencio. Para Lady Sony, Johnny, Morales, el Scrappy, Lady Vázquez, Alvin, Delis, el Davito y el Chamaco. Para Kevin y el Toribio, para Ari Hernández, Eri Sánchez, Chico de Amarillo para el Chivito, el Fantasmita, Chiquito de Corazón, El sonido impactante y todos los que faltaron. Toda la nueva era. y los padrinos de la cumbia. Los sonidos del silencio. Para la mugre y más mugre. Los malditos 13 que hoy nos acompañan. Un saludo súper especial.